Dzień dobry widzowie. Przyjechaliśmy do Szczytna, malowniczego miasta położonego na Mazurach. Otoczone licznymi jeziorami, lasami, posiada bogatą historię i jest to miejsce, które warto odwiedzić. Spacer rozpoczynamy przy dworcu kolejowym. Dworzec kolejowy w Szczytnie to jeden z ważniejszych obiektów infrastrukturalnych miasta, pełniący zarówno funkcję komunikacyjną, jak i historyczną. Zlokalizowany jest przy ulicy Kolejowej, łączy miasto z innymi częściami Polski. Dworzec wyróżnia się ceglaną elewacją i prostymi geometrycznymi zdobieniami. Obiekt dworca przeszedł w ostatnich latach modernizację, której celem było dostosowanie go do współczesnych standardów obsługi pasażerów. Starano się zachować jego historyczny charakter, jednocześnie dbając o jego funkcjonalność i komfort użytkowników. Zainwestowano także w infrastrukturę wokół dworca, w tym nowe parkingi i udogodnienia dla osób niepełnosprawnych. Obecnie dworzec kolejowy w Szczytnie pełni ważną rolę dla mieszkańców i turystów. Obsługuje zarówno pociągi regionalne, jak i dalekobieżne. Jest to dogodny punkt startowy dla podróży po Mazurach, a także jest połączeniem z większymi miastami, takimi jak Olsztyn czy Warszawa. Od dworca odchodzimy ulicą Linki. Z prawej strony mijamy dworzec PKS. Skręcamy w lewo na ulicę Polską i idziemy nią dalej. Ulica Polska w Szczytnie to jedno z najbardziej charakterystycznych i klimatycznych miejsc w mieście, które łączy w sobie historię, kulturę oraz codzienne życie mieszkańców. Położona w centralnej części miasta stanowi ważny punkt zarówno pod względem turystycznym, jak i społecznym. Znajdują się tutaj sklepy, punkty usługowe, restauracje i kawiarnie. To miejsce spotkań, spacerów i wydarzeń kulturalnych. Dochodzimy do zespołu szkół nr 2 imienia Jędrzeja Śniadeckiego. Budynek powstał w 1884 roku dla seminarium nauczycielskiego. Niestety, podczas I wojny światowej uległ prawie całkowitemu zniszczeniu. Na jego fundamentach w latach od 1923 do 1924 zbudowano nowy budynek, w którym mieściło się gimnazjum dla chłopców zwane Hindenburgschule. Po II wojnie światowej decyzję o odbudowie podjęto w 1953 roku i trwała ona 2 lata. Początkowo mieściło się tu liceum pedagogiczne, a obecnie jest siedzibą zespołu szkół nr 2 imienia Jędrzeja Śniadeckiego. Jak widać, nie trzeba chodzić do tej szkoły, tylko wejść na jej teren, by zapoznać się z niektórymi zasadami fizyki. Można też tutaj zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia ze Szczytna w ramce tuż obok. Idziemy dalej ulicą Polską. Po chwili jesteśmy obok Miejskiego Domu Kultury. Na ścianie tego domu widzimy ogromny mural upamiętniający muzyka Krzysztofa Klęczona. Na ziemi stoi jeszcze pomnik poświęcony tej postaci. Krzysztof Klęczon w Szczytnie spędził młodzieńcze lata. Uzyskał tutaj maturę i wyruszył w świat z gitarą. Na dzisiejszej trasie jeszcze spotkamy kolejne miejsca poświęcone temu muzykowi. Z drugiej strony Domu Kultury napotykamy na kolejną atrakcję turystyczną, jaką jest 21 Południk. Jak widać, południk ten przechodzi przez Dom Kultury, a sam głaz i szyna symbolizująca ten południk strzeżona jest przez małą figurkę, zwaną tutaj w Szczytnie pofajdokiem. Jeśli zechcemy sprawdzić, czy południk został wytyczony prawidłowo przy pomocy urządzenia GPS, jak np. smartfon, to okaże się, że ten południk idzie nieco dalej na wschód od tego miejsca. Czyżby geodeci wytyczający to miejsce pomylili się? Otóż nie. Wytyczyli oni ten południk dokładnie, według układów współrzędnych obowiązującego w Polsce jeszcze niedawno. Jednak w związku z rozwojem techniki satelitarnej Departament Obrony USA opracował w 1984 roku nową globalną siatkę geograficzną WGS-84, wzorowaną na dokładniejszym cyfrowym modelu Ziemi i według tej nowej siatki geograficznej ten 21 południk idzie nieco dalej na wschód od tego miejsca. Tymczasem oglądamy już kościół ewangelicko-augsburski, wybudowany w 1718 roku
na miejscu katolickiego drewnianego kościoła z XV wieku. Obecnie kościół ten jest w remoncie. Idziemy dalej ulicą Odrodzenia. Na chodniku napotykamy kolejne małe figurki pofajdoków. Dawno temu obszar dzisiejszego Szczytna zamieszkiwali Galindowie, którzy po zakończeniu drugiego powstania pruskiego zostali przesiedleni w okolice Elbląga, Moronga i Ostródy. W miejscu pruskiego Grodziska około 1360 roku została zbudowana drewniana fortalicja u zbiegu dwóch jezior, Domowego Małego i Dużego, przy której wykształciło się osiedle. W 1370 roku drewniany gród został zniszczony przez Litwinów pod wodzą Klejstuta. Po tym zdarzeniu został odbudowany z kamienia. Osada rozrastała się ze względu na położenie na szlaku handlowym z Warszawy do Królewca. W 1485 roku założono parafię. W mieście istniały wówczas dwie karczmy. W 1525 roku w związku z sekularyzacją zakonu i złożeniem hołdu lennego miejscowość znalazła się w granicach Prus książęcych. 3 lata później, w 1538 roku, policzono, że tylko 5 mieszczan nie znało języka polskiego. Tymczasem doszliśmy już do ronda. Naprzeciw widzimy budynek Urzędu Miasta z charakterystyczną wieżą ratuszową. Skręcamy w ulicę Kościuszki. Pełne prawa miejskie Szczytno uzyskało 12 kwietnia 1723 roku z nadania króla pruskiego Fryderyka Wilhelma I. W 1806 roku i 1812 roku w mieście stacjonowały wojska francuskie. Od 1818 roku, liczące 1100 mieszkańców, Szczytno było miastem powiatowym. W okresie I wojny światowej Szczytno było bardzo zniszczone, później odbudowane w typowej miejskiej zabudowie. W wyniku działań wojennych podczas II wojny światowej Szczytno zostało zniszczone w 45%. Obecna nazwa miasta Szczytno została administracyjnie zatwierdzona 19 maja 1946 roku. Wcześniej Szczytno miało nazwę Ortelsburg od imienia Ortolfa z Trewiru, komtura elbląskiego, urządzającego w latach od 1349 roku do 1372 roku. Tymczasem doszliśmy już do wieży ciśnień zlokalizowanej pomiędzy ulicami Spacerową i Kasprowicza. Wieżę o wysokości 45 metrów zbudowano w 1908 roku razem z siecią wodociągową i kanalizacyjną miasta. Wieża stanowiła charakterystyczny element panoramy miasta. Tuż obok stoi dawna wieża pożarowa, którą właśnie oglądamy. Przechodzimy na ulicę Kasprowicza i idziemy obok budynku szkoły podstawowej nr 3 w kierunku Zamku Krzyżackiego. Historia szczycińskiego zamku sięga 1350 roku, kiedy to na miejscu wcześniejszego pruskiego Grodziska założono drewnianą ziemną strażnicę obronną. Niespełna 20 lat później Litwini spalili tę strażnicę. Po tym wydarzeniu w latach od 1370 do 1380 roku wybudowano murowany zamek. W XVII wieku zamek opustoszał, a w kolejnym stuleciu zaczął popadać w ruinę. Rozebrano wieżę i mury wraz z basztami. W latach od 1766 roku do 1792 roku rozebrano północno-wschodnie skrzydło zamku oraz górne kondygnacje pozostałych skrzydeł. Zasypano również południową fosę. Przed II wojną światową w miejscu zamku zbudowano gmach ratusza. Zachowała się wysoka wieża, zwana wieżą Juranda, część zabudowy przedzamcza i fosa. Aktualnie ruiny zamku poddawane są rewitalizacji i stają się ważną atrakcją turystyczną. Obok zamku jest ulica Klęczona. Z tej ulicy wchodzimy do środka zamku. Zwróćmy uwagę na to, że nazwa tej ulicy jest drugim miejscem na dzisiejszej trasie spaceru poświęconym temu muzykowi. Obejrzymy teraz wnętrze zamku.
Wychodzimy z zamku. Oglądamy popiersie Henryka Sienkiewicza oraz ratusz z tej strony. Następnie idziemy w stronę jeziora. Jest to jezioro domowe, które składa się z dwóch części. Jeziora domowego dużego i jeziora domowego małego, oddzielonych od siebie groblą. Oba akweny mają wyjątkowy urok i pełnią różne funkcje. Tuż obok jeziora domowego dużego, obok zamku, na trawniku, w pobliżu promenady znajduje się duży napis Szczytno. Jest to nowoczesna instalacja, która stała się jednym z najpopularniejszych punktów do robienia pamiątkowych zdjęć. Napis wprowadza odrobinę nowoczesnego akcentu do tego historycznego miasta. Naprzeciw tego napisu znajduje się również pomnik Krzysztofa Klęczona, jednego z najbardziej znanych mieszkańców Szczytna. Jest to trzecie miejsce na trasie naszego spaceru poświęcone temu muzykowi. Klęczon, legendarny muzyk i członek zespołu Czerwone Gitary, na zawsze wpisał się w historię polskiej muzyki. Jego pomnik przedstawia artystę z gitarą w dynamicznej pozie, nawiązując do jego muzycznej kariery. Tymczasem oglądamy już pomosty na jeziorze domowym dużym i plażę tuż obok. Jezioro domowe duże jest szczególnie popularne wśród mieszkańców, ponieważ zlokalizowana jest tutaj główna infrastruktura rekreacyjna, natomiast jezioro domowe małe otoczone jest spokojniejszymi terenami zielonymi. Idziemy dalej. Przechodzimy przez kładkę dla pieszych obok ulicy Mickiewicza. Idziemy w kierunku ulicy Bartna Strona. Z naszej prawej strony znajduje się browar. Browar został wybudowany w 1898 roku, a najstarsze jego zabudowania znajdują się właśnie obok ulicy Bartna Strona. Podczas I i II wojny światowej budynki browaru były uszkadzane, jednak zawsze odbudowywano je i produkcja piwa była kontynuowana. Produkcja piwa trwała do 2001 roku, kiedy z powodów ekonomicznych zaprzestano jej, a w zamian uruchomiono produkcję wódek i likierów. W obecnym roku jednak wznowiono ponownie produkcję piwa w tym miejscu. Doszliśmy do kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny przy ulicy Konopnickiej. Jest to kościół w stylu neogotyckim, zbudowany w roku 1899, a konsekrowany w 1903 roku. Po obejrzeniu kościoła wracamy ulicą Mickiewicza i po drodze skręcamy jeszcze nad jezioro domowe Małe. Szczytno to urokliwe miasto w sercu Mazur, które łączy w sobie bogatą historię, piękno przyrody i ciekawą ofertę kulturalno-rekreacyjną. Jego malownicze położenie nad jeziorami domowym dużym i małym oraz w otoczeniu lasów sprawia, że jest to doskonałe miejsce zarówno na aktywny wypoczynek, jak i na spokojny relaks. Miasto zachwyca zabytkami, takimi jak ruiny Zamku Krzyżackiego, dworzec, kościoły czy zabytkowe kamienice w centrum.
Spacerując promenadą nad jeziorem, można podziwiać malownicze widoki, odpocząć na miejskiej plaży lub odwiedzić pomnik Krzysztofa Klemczona. W Szczytnie można poczuć ducha Mazur, zanurzyć się w lokalnej kulturze i spędzić czas w wyjątkowym otoczeniu. To miejsce, które warto wpisać na swoją listę podróżniczych celów. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału, aby nie pominąć kolejnych filmów o kolejnych miasteczkach lub miejscach, które wkrótce ukażą się tutaj. Polub ten film i zostaw komentarz.